Ciara Ramakers, Indro Kelbom, ami ta Gerald Bislick deseando bo un dushi dia pa bo. Ban kuminsá ku nos news updates pa e rato aki. Ready? Yes, un dushi dia. Ban kuminsá. Nos ta kuminsá lokal. OM, Openbaren Ministerie, ta seponer e kaso di Kukwisa. Ta bandoná e kaso, ta eliminá e kaso, asina ta sali awe den notisianan lokal prinsipal. Plus, local headlines, ata ta forma su di tres cao ku FTA. Na Merka un ex nurse a wòrdu tratá i a wòrdu husgá, e ta un ex nurse di Chavez. El a wòrdu husgá i sentensiá den korte pa diesinku aña di prizon. Su kasá tambe. En konekshon ku fraude grandi ku miyones. Djaluna promé di mei ta Open Dag di Marinierskazerne, un evento ku tur aña ta hala hopi di nos komunidat ku ta bai bishitá e área aki na Marinierskazerne. Promé di mei, djaluna, e evento aki. Yas, basta interesante, tira un bista riba dje. Plus, nos ta bai bèk internashonal na unda ku nos ta wak ku e na Inglatera tin un issue aki ku e koronashon, e instalashon ofisial di e rei di Inglatera pa bira e koronashon pa e King Charles bira e rei ofisial. E instalashon, wèl, e por bira un nightmare. Asina nan ta bisa, seis i shete di mei na Inglatera. Sky News ta bisa awe ku lo bai tin akshonnan grandi na Inglatera nèt den e wikènt di e spektákulo aki, ku konsierto i korona i mantel i shèrf p'e reina ku e rei etsetera. Wèl, instalashon i koronashon ofisial di e rei King Charles na Inglatera kos ta fregá, manera nan ta bisa. Inflashon tin nan komí, preshon di trabou halto, kuido médiko maltratá, mal pagá i hopi overtime ta birando ya un pisá riba e komunidat i nan ta pidi mihó CAO ta skohe pa den e pik aki di fiesta pa bai protestá awo tambe komo tambe Guardianan Nashonal tambe tin un issue awo i tambe ta plania pa sali ku protestanan riba kaya. Ya, basta interesante noticianan aki cu ta sali for di Inglaterra, noticianan internacional awe. Y nos a sigui, nos a bay di biaha pa esaki un, um, un reportaje cu ta sali interesante, temporada cu hopi biento ta bay bin aden, El Niño y La Niña de region, den nos region tambe. La Niña ya ta um, activo pa tres aña, caba e ultimo tres añanan y ta den dominio, pero el, el lo wordo acompaña pa El Niño tambe cu ta bin aden awo, un disturbio den clima cu ta cuminsa disrupt nos tempo tambe den e proximo seis luna. E por trece basta tropical storm den nos region di Caribe tambe. Y tin algo otro ki nan calor inmenso toch kedando riba e mesun topico aki. Um, si, ta registra den Asia, den e area aki di mundo, hittegolf, heat wave. The Guardian ta publiká na Merka awe ku na China, Bangladesh, Sur Korea, Hapon, Laos, Thailand i India temperaturanan ta reach di 44 grado kaba ku konsekuensia di morto ta papia di diestres hende pero einan diestres hende ku a pèrdè nan bida tambe. Tambe ta papia ku e kalor ta trese mas sandstorm ta bisa ku e weekend aki China ta bai haya un relief si pasobra temperatura lo baha un rato pa nan i lo bira un tiki mas fresko. Aki rato den nos next update di ocho ora y media mi ta conta bo un tiki mas over di e reportahe di ya de region seconan rond di mundo afecta pa e clima global climates. Mi ta na UNICEF tin un report kinan un rapport cu a sali di UNICEF publica awe ta bisa cu rond mundo hendenan a perde confianza den e rutina di vaccine vaccine pa mucha. Ku esaki ta debí na pandemia. Um, UNICEF ta bisando ku den 52 pais na mundo nan hasi un enkuesta den 55 pais e estudio aki i ku e persepshon di públiko di eh, vaccine lo a baha for di 2019 pa 2021 ta papia ku esaki lo ta efekto di e informashon e disinformation nan ta bisa i des eh, i deskonfiansa den gobiernonan di paisnan. Ta skibi ki nan misinformation, dwindling trust in governments and political polarization. So UNICEF, the United Nations Children's Fund, ta bisa awe, ta bisa ku den e próximo añanan mas mucha por fallecer door di e parti aki uh, ku falta, ku tin escarsedad aki. I e ta bisa ku e um, pasobra ku e popularidad ta hopi abou mes di vaccine vooral entre 35 aña bai abou. Ya, 35 aña bai abou. Bueno, nos ta na New York, Manhattan Criminal Court. Aki ta un caso ya na Merca, un señora ruso ta wordo sentencia cu 21 aña den prison. Ya, esaki tin cu bay den wow. Well, kico e señora ke haci ta cu el a purba di asesina su lookalike. E kier a horda su personalidad. E señora ruso aki a descubri cu su beautician ta parce. Anto el a usa un cheesecake cu el a mane venena, inca veneno den dje, pa e hiba pa su lookalike y pa e amiga aki y purbe y despues pa e, ya, liquide. E ta mane pone mi corre riba e tema, bo ke ta mane mi, mane mi. Bon, den corte a sali e detayesnan aki di Victoria Nazirova, 47 aña tin, el a duna su beautician un pida di cheesecake y despues cu el a cay flauw, e a horta su passport, e señor ta di Ucraina tambe riba dje. Ey, cuidao cu amiganan falso. Serio, cuidao. Cuidao cu amiganan falso. Mi ta bay Rusia, kedando e nan mes style James Bond den real time. James Bond di berdad. Spionnan activo cu aparatonan avansa, bo no ta imagina bo. Wel, un aña y 2 luna den un guera riba e boto. Esaki nan no a verwacht cu nan ta bay topa cune. Dus e grabacionnan aki. Pasobra nan a kere nan ta bay hacié aki. E informe aki como hay un tiki straño. Mi digo Sherry cu bo ta wak dia di mama ta aki un luna, right? Na Hulanda mi ta lees cu nan ta cuminsa para e fiestanan aki na scolnan basico. Osea, nan ta cuminsa stop di traha cosnan di dia di mama. Dus, ja, mi ta imagina mi cu den e dianan aki, por ehempel, muchanan di scol basico, osea, a cuminsa cu algun scolnan no lo bay celebra esaki cu muchanan mas. Osea, nan ke caba cu e tradicion ey. Dus, non no lo bay traha nada ni pa mama y tampoco pa tata. E di con? E ta asina aki cu nan ke awo, mi ta lesa, nan ke tene cuenta cu tin mas mucha cu no tin nan mama mas y of mayornan cu ta den divorcio, cu esaki ta cay duro pa muchanan cu tin scarcedad aki den nan bida. Entonces nan a cuminsa tene cuenta cu emocion di otro muchanan. Pa esaki a cuminsa stop di haci celebracionnan aki y a stop di cuminsa traha obranan di mannan aki tambe den klas. Y ta bisa cu esaki ta debi cu tin hopi mas caso di muchanan cu ta worde afecta pa e fecha aki su celebracion. Well, pero tin algo mas tambe ta papia di bay stop e celebracion di Pasco tambe den klas, teniendo cuenta cu e pais tin hopi diferente.